guys, welcome to my channel. I'm Ayşenur. Allah ben Türk'üm. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melek. Bugün sizlerle birlikte slime videosu çekeceğiz. Challenge yapacağız. Kırıklarımız var. Şimdi ilk önce benim tutkallarımız maalesef Fenerbahçe gibi bir şey oldu yani. Benimki sarı, Melek'inki mavi. Benimki de mavi lacivert gibi. Benimki sarı. Şimdi ben hemen buramda olan, benim tarafımda olan şeyleri sayayım. Ayşenur da saydı. Ben başlayayım. Suyumuz var. Nişastamız var. Yavaş gel. Sonra boyamız var. Boyayı göstermek istediğim çok dağılıyor. Şampuanımız var. Duş jelimiz var. Boraks suyumuz var. Sen de say. Sıvı sabunumuz var. Tıraş jelimiz var. Dış jelimiz var. Tıraş köpüğümüz var. Tamam, o zaman başlayalım. Tamam. Taş kağıt makas yapalım. Bence sen başla. Hayır, taş köpüğü var. Taş köpüğü bak. Bir kere. Taş köpüğü bak. Ben kazandım. Onu bilin ya. Saç süresi. Saç süresi için kaşık getirmeyin. Boş ver. Bak. Sen de çek, ben kendime koyayım. Arkadaşlar, ben kağıdımı açıyorum. Boya çıktı. Değiştirme hakkım var mı? Boya istemiyorum. Hayır. Tamam. Sarı koy. Sarıya sarı koyacağım. Ne kadar mantıklı. Şey yap ama şeyini sil. Böyle kalacak. Kırmızıyla sarıyı karıştırmam gerek olur. Turuncu. Ben pembe bir renk yapmak istiyorum ama. Nasıl yapacağım? Beyazla kırmızıyı karıştırman gerekiyor. Boyayı katmak için yaş sınırlaman diyor. Boya sınırlaman yok. İstediğin kadar koyabilirsin. İstediğin renkte koyabilirsin. Yani bununla bunu karıştırman gerekiyor. Neyle neyi? Kırmızıyla beyazı ama mısır işte tutkal. sarı kağıt bozmak istemiyorsan. Mama. Ama koydum ama. Ben gaza geldim, hepsini koydum. Niye bana bir şey yapmıyor? Ne bileyim ya. Yapsana koy. Yavaş kat. Yeter, tamam yeter. Ben de bunu koydum. Ben koydum. Wow, sarı. Duş jeli. Tamam. Ben olsam kırmızı seçerdim. Benimki rengi çok güzeldi. Bakın arkadaşlar, çıkmıyor renk. Sarı rengi sarı Hadi renk. çek. Tamam, sıra bende. Korkuyorum. Tıraş köpüğü. Kıdır. Kudur. İnşallah şey de bana çıkar. Çok katma yoksa bozulur. Çok mu? Ver ben katayım dur. Ha. Çok az. Şimdi de şey yapayım. Çok çirkin görünüyor bu arada. Ay, çok tatlı oldum. Limon şekerine benzedi. Kıskandı. Ağlak kıdır. Benim rengim çok açık. Oha, beni daha boraz katmadan kıskanmadı bile. Çekiyorum. İnşallah nişasta çıkar. İnşallah çıkmaz öyle. Su. Öf. Diye. Benim çok güzel oluyor. Çok kat. Benimki rengi çok şirin. Sıra bende. İnşallah güzel bir şeydir. İnşallah sınavına alır. Nişasta. Belki alıyor arkadaşlar. Kat melek. Hizmetçi melek. Tamam yeter. Çok koydun ya. Benimki gitgide beyazlaşıyor ama ya. Olmaz ama böyle şey. Ama benim de kapandı. Bir dakika, ben buna kısa yazmadım köyde. Bana zaten herkes koyacak. Ben çok maalesef.
2 ha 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 ha. Oh. Boya. Kaç kere boya yazdın? Bir kere. 2 kere mi? Bir kere. Tıraş köpüğü. Tamam. Köpüğü saç jölesi. Tamam. Nişasta. Geri koymuşum onu. Koy yere. Arkadaşlar sayısın mı sayılmasın mı? Sayılır mısın? Tamam. O zaman benim tarafıma. Şampuan. Anca bari. Benimkinin rengi limon şekeri gibi oldu. Çok güzel oldu benimki. Rengi çok tatlı. Ben Sadece. karıştırmayacağım. O son bir taneyi ikimiz de katacağız. Sıvı sabun. Sabun. Çok oldu. Tamam. Ben her şeyden hızlı hareket edeceğim. Rengini bozuyor işte. Al. Dur aşağı çekelim. Bir dakika arkadaşlar. Neyse çok şirin arkadaşlar. Çok şirin benimki.